דאגה האט די אותיות א' ג' ד' ה'. אלף בית הייבט זיך אן א' בית ג' ד' ה'. די ווארט דאגה איז צוזאמגעשטעלט א' ג' ד' ה'. א א' מיט א ג' מיט א ד' א וואס פעלט? ס'פעלט די בית ווייל ס'פעלט די בטחון. די ווארט דאגה קען נאר צוזאמגעשטעלט ווערן ווייל ס'פעלט די בית, ס'פעלט די בטחון. אויב האסטו אמונה, אויב ווייסטו אז איינער נעמט קער פון דיר, אז ווייסט אז דו וועסט ווערסט נישט פארלוירן, האסט אלע השפעות אנגעהויבן צו זאגן פריער יא, אזוי ווי ישראל ברענגט אין פרשת נח, אז פארוואס שטייט נח, אבער יעדער ווייסט די ווארט נח מאמין ואינו מאמין, האט יא געגלייבט נישט געגלייבט, קען זיין האט געהערט פון אייבערשטן אליינס איך ברענג א מבול, שטייט האט יא געגלייבט און נישט געגלייבט, זאגט די ברענגט ער פון ברענגט ער פון קאזשניצער מגיד נאך אפשר צו פון מעזשביזשער מגיד. אז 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 מאמין ואינו מאמין אמונה איז מלשון המשכה, אז א מענטש גלייבט אין א זאך איז ער עס ממשיך, אז א מענטש גלייבט די אייבערשטער גייט מיר העלפן, איך וועל האבן פרנסה, איז ער ממשיך פרנסה, אז א מענטש גלייבט, א איד האט מיר געזאגט א אינגערמאן, א איד ער מאכט זיך חתונה צוויי קינדער, האט א חתן און א כלה אין שטוב, דארף א ים מיט געלט, און ער האלט נישט, האט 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 יענער געזאגט, מתפלל געווען זרעינו וכספינו ירבה כחול. און תפילה רעדט ער זאלן די קינדער האבן אסאך קינדער און אסאך געלט, תפילה איז א מחצה, האט ער פופצן קינדער האט זעכצן קינדער, א בחור האט מיר געזאגט האט 32 פעטערס, זעכצן, זיין טאטע האט, זיין טאטע האט פופצן געשוויסטער און זיין מאמע האט פופצן געשוויסטער, צוזאמען האט ער 32 פעטערס מיט מומעס צוזאמען, פעטערס און מומעס האט ער 64 אין איין הארה. האט יענער געזאגט א ווערטל, זרעינו וכספינו ירבה כחול, תפילה איז א מחצה האט ער גענוג קינדער, אז דער איד איז אזא חוץ פון אזא סארט איד, האט מיר עס יעצט דערציילט אליינס. און ער מאכט יעצט חתונה האט ער יעצט א חתן און א כלה אין שטוב, ער האלט שוין נישט ביי די ערשטע קינד, צו ביי די האלט שוין נישט מסתמא ביי די ניינטע צענטע קינד, ווייס איך נישט, די אכטע קינד, און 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 זאגט צו מיר איך הער אסאך ר' מיילעך בידערמאן, און איך האב גוט ארויסגענומען פון ר' מיילעך בידערמאן דעם סוד פון בטחון, איך דארף מען דארף זיך אריינלייגן אין אמונה, מען דארף זיך focus ן זאגט ער. focus ן, כ'האב מיך יעדן טאג נעם אראפ צייט ביי מיר אין קאר, איך בין מיך מעמיק, איך בין מיך מצמצם מיין מח פאר אפאר מינוט, אז קיינער קען מיר נישט העלפן נאר דער אייבערשטער, דער אייבערשטער גייט מיר העלפן, דער אייבערשטער וועט מיר העלפן, דער אייבערשטער האט גענוג שפע מיר צו געבן, איך חתונה מאכן צוויי קינדער, ער האט נישט קיין השגה ווי נעמט מען דא 100,000 דאלער, איך ווייס נישט וויפיל, מ'מאכט חתונה אויפן ביליגן אופן, דארף מען נאר 70,000 דאלער, ווייס נישט, מ'רעדט פון צוויי חתונות. אבער דער רבי איז זיך מצמצם, זאגט ער מיר, איך נעם מיר אראפ, דאס איז זייער לשון, זאג איך לשון, האט ער מיר געזאגט, איך נעם מיר אראפ די פאר מינוט צו focus ן און מצמצם זיין און מעמיק זיין מיין מח, אז דער רבונו של עולם שטייט און קוקט, לאמיר זאגן ער הייסט, לאמיר זאגן ער הייסט משה יעקב שווארץ, ער הייסט נישט אזוי, דער רבונו של עולם שטייט און קוקט אז משה יעקב שווארץ האט צוויי קינדער, איך גיי אים שיקן די שפע חתונה צו מאכן, און אזוי בין איך מיך מצ. איך געזאגט ער וואס איז געווארן דער אייבערשטער פארלאזט מיך נישט יעצט איז געווארן זאגט ער זאגט מיר א נאמען איך גיי נישט זאגן קיין נאמען נישט זיין עפעס א גרויסער עושר איז אוועק לעצטנס נישט דא אין קרית יואל ערגעץ אנדערש גרויסער א מיליאנער אפשר אפילו א ביליאנער מיט א בית און א גרויסער א מולטי מיליאנער און האט איבערגעלאזט א זון די זון איז די די זון איז שוין געווען א עושר אדער נאך פאר ער האט געירש'נט דעם טאטן און זאגט ער בקיצור ער האט גערעדט צום זון און דער זון האט אים געזאגט, הער מיך אויס, ביסטו געגאנגען מנחם אבל זיין דעם זון? איך דענק שוין נישט. דער זון האט אים געזאגט, הער מיך אויס, איך, איך, איך קען מיך נישט אונטער, ער איז א בן יחיד, איך מיין ער איז א בן יחיד, דאס בין איך נישט זיכער, יא איך מיין ער איז א בן יחיד, דער זון. זאגט ער, איך קען מיך נישט אונטערנעמען פון מיין טאטע'ס נשמה, אז איך גיי יעדן טאג זיין אין בית מדרש, איך פלי דאך פאר ביזנעס, איין טאג בין איך אויפן פליגער, איין טאג בין איך אין airport אהער און אהין, און איך קום אן אין א פלאץ, איך קען מיך נישט אונטערנעמען, פאר מיין טאטע'ס נשמה זיכער מאכן 365 יאר איך גיי זיין דאווענען פארן עמוד און קדיש האבן דארף איך האבן מענטש האבן א קאר איך דינג דיך מענטש איך פלי דאך פאר ביזנעס איין טאג בין איך אויפן פליגער איין טאג בין איך אין airport אהער און אהין און איך קום אן א פלאץ איך קען מיך נישט אונטערנעמען פאר מיין טאטע'ס נשמה זיכער מאכן 365 יאר איך גיי זיין דאווענען פארן עמוד און קדיש האבן דארף איך האבן מענטש האבן א קדיש איך דינג דיך און דער קיצור, איך האב געזען ער דאווענט פארן עמוד, איך האב געזען נאך פאר דעם דאווענט פארן עמוד, איך האב דאך געוואוסט אז זיין טאטע מאמע לעבן שוין נישט יארן, און ווי דאווענט ער יעצט פארן עמוד? שוין, הקיצור, ער זאגט אים איך דאווען נאך דא, איך דאווען נאך דעם איד, ער גייט מיר צאלן, לכאורה ווי ס'קוקט אויס גייט ער מיר באצאלן ביידע חתונות, אפשר אביסל ווייניגער זאגט ער, פשטות, ער גייט אים שיין באצאלן דערפאר. ווייסט נישט מראגן מיט די דאגה, דער אייבערשטער פארלאזט נישט אז א איד, ווי קען מען יעצט אריינקומען די גאנצע סכום גייט עפענען א ביזנעס, דער רבונו של עולם האט זיך זיינע וועגן, אבער אזוי האט ער מיר געזאגט, איך האב מיך מעמיק געווען אין בטחון, א איד לעבט מיט בטחון איז ממש זאגט דער זאגט דער אפטער רב. ברענגט ער, ברענגט ער, מיט דעם האט נח ברענגט ער נח מאן ווייל ער האט נישט געוואלט גלייבן אין די מבול, ווייל נח האט געוואוסט, זיי רופן עס אויף ענגליש די law of attraction דאכט זיך מיר, אז די כח המשכה אז דו טראכסט און דו גלייבסט אין דעם, דאס איז ממשיך די זאך, אויב ביסטו זיכער אין דעם, וואס דען, די בעל דבר וועט דיך אריינווארפן ספיקות, שטייט אין ספרים אז עמלק ספק בגימטריא עמלק, ער צומישט דיך דיין מח, ער צומישט, ער טראגט דיך אויף א ride, און ער צושפילט דיין מח, און ער טראגט דיך, און ער לאכט פון דיר. און זאגט די אפטער רב אז ער ברענגט עס פון פריערדיגע צדיקים אז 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 נח האט געוואוסט די כח פון המשכה, די כח, האט ער נישט געוואלט גלייבן אין מבול, ער האט געוואוסט אז ער גייט גלייבן אז זיכער גייט גייט קומען א מבול, קען דאס נאך האבן א חלק אין ברענגען די מבול, זאל האבן א חלק אין ברענגען די מבול האט ער ענדערש נישט געגלייבט, זאל זיין א מאמין ואינו מאמין, די כח האמונה איז מורא'דיג שטארק, מורא'דיג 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 שטארק. האט מיר דער איד געזאגט, כ'האב מיך מעמיד געווען יעדן טאג, איך גלייב אין אמונה שלימה, כ'האב מיך גענומען די צייט זיך מצמצם צו זיין די מח און זיך מעמיק זיין, ס'איז אזוי גרויס ווי מיילעך ביי די משירים, ס'איז א מורא'דיגע זאך, א מתנה פון הימל, אז דער רבונו של עולם האט משפיע געווען אידן פארן דור זאל משפיע זיין אמונה ובטחון. ניין ניין, איך בין נאך נישט מנמק צו ר' מיילעך, מיילעך איז א איד וואס קען שס, וואס לערנט גאנצעטע נעכט שוין כ'ווייס פערציג פופציג יאר, ס'לייגט זיך נישט פאר ותיקין דאן ותיקין, איך בין נאך נישט מדמה, אבער פשוט'ע אמונה, כ'רעד דאך נישט קיין גרויסע זאכן, פשוט'ע אמונה, simple אמונה אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, דאס קען דאך יעדער איינער זאגן, יעדער איז מחיוב צו רעדן, יעדער איז מחיוב צו רעדן, נישט נאר א ליובאוויטשער חסיד איז א שליח, יעצט קומט א כינוס השליחים, יעדער שליח קומט צו פארן, זיי קומען זיך אלע צאם. יעדע איד איז א שליח, יעדע איד איז א שליח צו אריינלייגן אמונה אין די ווייב און די קינדער, יעדע אידישע מאמע איז א שליח אריינצולייגן אירע קינדערלעך. מען גייט אמאל און עס קומט אויס צו פארן ערגעץ אין די פרעמד טרעפט א חבד שליח, זעהט זייער שטארקייט, זייער pride, זיי זענען proud, ער איז א שליח פון די רבי, ער איז א שליח פון די רבי, יעדע איד איז א שליח פון באשעפער. דער רבי זאגט דאך דאס עצי חיים, עצי חיים זאגט אז יעדער איד איז א שליח פון אייבערשטן, שליח של אדם כמותו. די כח הקדושה וואס אידן האבן זיך צו שלאגן מיטן יצר הרע איז וועגן שליח של אדם כמותו, ווייל דער אייבערשטער האט אראפגעשיקט א איד אויף דער וועלט, זאלסט לערנען, זאלסט דאווענען, זאלסט טוען די רצון השם, יעדער יעדער אידישע, האסט דאך א שליחות, האסט דאך א שליחות פון אייבערשטן, שליח של אדם כמותו, באקומט מען א כח המשלח, ס'גייט אריין די כח המשלח אינעם שליח, ממילא ווער עס קען סוגיא אין שליחות, ווי אלס ווענגער חקירה, די שליח באקומט א כח משלח, ווער עס רעדט, בקיצור ס'גייט פון אלע זייטן אהין און צוריק, ס'איז מכיר ידבאקומט א כח המשלח, האט א כח פונעם אייבערשטן צו טון זיין שליחות אויף די וועלט.